Ni dɔ̱ bä ji̱ Europe bä kɛ jek a la tekɛ tɔ̱ɔ̱cä. Dɔ̱ bä jek ni rin tɔt ni kɔn la tekɛ social media kui̱ ŋuani nuɔrä. Ɛnɔ. Lar yɛ tɛth lɔaac ŋa̱t di kualɛ kui̱c lo̱k kor flash, I don't know. Ɛn wee lɛl live bɛ kɛn cɛ nhɔk. Cɛ ri mi cɛ wä ŋuan math. So lar yɛ tɛth lɔaac yɛn ilan ka ner ki nuɔrä. Tëëkɛ diɔ̱k ti go̱o̱rä bä ruac kɛ kɛn wa̱a̱ ti pay bä jek ɛn pia̱a̱n nɔmɛ kä go̱o̱rä dee kɛ share kɛ yɛ bä ko ɛn duɔ̱ɔ̱r thil lat ti kɔn thin lat ti di̱i̱t. Ala mɛ nhiam. Dee congratulation dee kam ni cɔal inyuɔ̱ŋ. So lar yɛ congratulation mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ki lar yɛ tɛth lɔaac kɛ mɛn ci tuɔɔk ko ci ko̱r ɛ guic kɔn ni da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ ku thɔɔk walɛ la ca ja̱a̱ŋ ca kɛ ri̱t. So lar yɛ tɛth lɔaac kɛ mɛn di̱i̱t ca lat. Cikɛ report thop ɛn ɣöö cikɛ ka̱p ni kɛ dee bam ti cop rɛw. So ci lɔc na tɛth. Bi Kuoth Nuɔɔrä bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kä bɛ kɔk bä kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ ci ria̱a̱r waŋ ko̱o̱r. So lar yɛ tɛth lɔaac ko̱ nyiŋ kä kɛ cuɔm ni cikɛ report ni. Ɛnɔ so dee lar yɛ ɣöö ci lɔc tɛth. Ala ɛn ta̱a̱ kɛ diɔ̱k ti go̱o̱rä bä lat kɔn ti̱ti̱ni. Diɔ̱k tɔ̱ kɛl mi cä liŋ tëë kɔk ti ca pɛc kä yɔm. Ɛnɔnɔ. Ɣɔk tɔ lat jɛ ci dee kɛ pɛc in kui̱c ɛ wä kui̱ ji̱ kɛny ti cual gaa jiök. So tëë ti go̱o̱rä bä kulɛ thiec kɛ kui̱ ɣɔk ko ɣɔk ŋu pɛc kɛ ma kan detail ti ŋuan kan ni jek dun ɣöö ti ti kɛn kulɛ gɔaa ko dee kɔn tekɛ social media kɛ cooperation. Kä dee kɔn tekɛ wä lɛt kɔn thuɔk ko dee kulɛ jɔɔy mi tëëk mi bi nuɔɔr kuɔth kä rɔɔdiɛn. Dee kɔn kulɛ a luäŋ kɛ lat. But mi kɔn lɛt kɛ ɣöö lɛt kɔn self interest, lɛt kɔn dup ti bi kɔn a ben mislead kä media i̱ yɔ bi raan wi̱i̱ a tekɛ thok dɛ gɔl kä mi te piny. So thil mi banɛ luäŋ kä community dan kɛ jɛn kuul a go̱r ɛn ɣöö banɛ thuɔ̱k banɛ dhil lat ca thuɔ̱k ca pal ɣöö wëë guäthi. I̱ ba na ŋak a kuëth kɛn tin kɔ̱kiɛn nɔ. Ti ti kɛn go̱r thuɔ̱k kɛ ɣöö kɛn bi kɔn yar. Tin ku kɔn lɛ gal tin bi ja̱ŋ jap bɛ path kɛ ɣöö bi kɔn tek ɣöö lat kɔn ni, lat kɔn ni nyin kɔn tin tuɔɔk kam ni kɔn. Bi kɔn tek ɣöö tɛɛr kɔn ko̱r bä kam ni kɔn. Bi ko̱r in dee wä ja̱ŋ bɛ kɛn cɛ bi cop gua̱th. Ɛn a ta̱a̱ kɛ ti bä thiec kɛ jɛ ɛn mɔ kɛ mi dal pɛy ɣɔk. So mɛ rɛwdɛ go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ mɛn tuɔɔk kä ja̱a̱ŋ ɛn ta̱mɛ. Ko ja̱a̱ŋ tëë ruac mi ca kɔn lat ni wut mi a ciöt a par wen mi a la tekɛ social media la Riɛk Macar mal ben a kuäth ɛn ni mi dho̱o̱l mi wa gul a dhɔl kuec jo̱o̱p a la ruac a la ja̱a̱ŋ. So tëë thi̱n mi thaar ɛn ta̱mɛ cɛ rɛ luaŋ ca bi, I don't know. Cɛ kɔn lar kɔn mi yɛn la yɛn ja̱a̱ŋ kuäth ni ciaŋ ja̱a̱ŋ thilɛ kɛ dec, ja̱a̱ŋ tekɛ kɛ dec. But cɛ dig out a la ɛn kɔn nɛy ti kɔ̱kiɛn ci sacrifice ko banɛ lɛr a bum kui̱ nuɔri ca lɛn a kɛl. Ruac na kä thiec na. Ruac na kä thiec na. Nɛ mɛ bä go̱rɛ jɛ bia share ba liŋ gat kui̱ ruac ko gat kui̱ ruac cɛ ben kueth ɛn guamɛ jɛn ɛn guan kac kɛ ko cɛn tekɛ story ɛn tekɛ ŋu. Bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn gɔaa ti kua dik cɛ ni kɛ ta̱a̱n thiec ɛ jɛ bä na thi̱n thiec na ko ɛ raan ɛn ci ɛn miŋ. Thiec ɛ gua̱th in dee source of story dee kɛ jek thi̱n. Ci jɛ la source of story mɔ bä kɛ rɔ bä ko ci jɛ la diɛɛr in te tëëk mɔ kɛ nuɔɔr diɛɛr in ŋuan ka thi̱n. Ti cɛ leny kɛ ŋäc story kä tekɛ thi̱n mɛ nɛy ti lɛ di̱t ni kɛn kä jɛ. Inɔnɔ mi nyoth ɣöö gua̱c jek story thi̱n ɔ bɛ ŋa̱c ɛ gua̱n ɣöö ka thi̱n ɛ nɛy tɔ̱ bä thöp kɛn story ka̱m kɛn nam i̱ raan thiec bɛ i̱ lar story. Bi bɛ lat ni kɛ ta̱a̱ŋ cɛ lat kɛ jɛ mɛ dɔ̱diɛn. Story ɛ written ca gɔ̱r. Tëë jiɛ bɔk ni special story Ethiopia ni kuɔ lat mi daan. Ja jiɛ bɔk. Dee cu jiök ni wër kä Ethiopia ni story kä Google bi wä jek thi̱n kɛn tëë ca lat mi daan kä movement duŋ Tigray. Dee cu wä jek thi̱n dee cu kuën la jɛn ku mɛn ca gɔ̱r ni cɛ bi gak i̱ cɛ nɛn ɛ waŋdɛ cɛn bi ŋäth mɛn te jiɛ bɔk kɛ gɔ̱r kɛn ji̱ Ethiopia tëë te gua̱a̱k duɔɔr. Kɛn journalist kɛn i̱ kɔn i̱ lat story. Bɛ kulɛ bɛ loc ɛ la riɛt in diɔ̱ɔ̱diɛn. So guam mi wak mi nhiam ɣöö ɛ la kɔn ji̱ kɛny. Nɛ mɛ ɛ tension mi di̱i̱t in ta̱mɛ. Mi guic kɔn i̱ dɔ̱k kui̱. Ti ɣɔk ti ca pɛc kä yɔm ɣɔk ɛ tɔ̱. Ca pɛc kɛ wa naŋkɛ nɛy ti cɔal i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Mɛn bä kulɛ thiec jɛn, yɛn ŋuɛ̈n ti cɔal i̱ gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. Ɣöö mɛ lät yɛn ɛ, ɣöö bia dɔɔr ki̱i̱r, bia gaŋ kɛ ja̱ŋ. Inɔ. Bia gaŋ kɛ ja̱ŋ, bia lan ɛmɛn, bia riɛk mi dee ben ɛ kɔn. So mi cia ben kui̱c ɛmɛ tëë mi go̱o̱r yɛn ɣöö bia ben go̱o̱r ro̱l buny, dee lɛ ŋuɛ̈n ɣöö dee dun ni wä kä bär. Ti nyuɔn kɔn tɔ dee yɛr ɣöö go̱o̱r ɣɔk thi̱n kɛ ɣöö bär raar tekɛ ɣɔk. Ɛ jɛn gua̱a̱th in dee gɔaa, malɛ mi gɔaa. Ɛn ɣöö dee kɔr pɛc kärɔ, bia ben bia yɔm bia ben pɛc. Ku dɛɛk dee la ŋukä mëë ca lat cɛ ŋi̱i̱c cɛ nyar kuay rɛy lɔɔkä. Diɛw jɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ mi wä nakä thuɔ̱k nɛ mɛ duer mi di̱i̱t. Inɔ mɛn dɔ̱diɛn ɣöö mi kap yɛn ko̱r la kap yɛn ɛ na. Kä biɛ nɛy tin la ja̱a̱ŋ ko̱ te kɔn kɛ ja̱a̱ŋ gua̱n kɔn diaal. Ja̱a̱ŋ a thi̱n gua̱a̱ mi kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ. Ja̱a̱ŋ a thi̱n bä ti mi cia Nuɛr wee wun päl bä ja̱a̱ŋ a thi̱n ti dee nyin wä jek direct ti tekɛ direction dun mi. Pɛr ɛ wä kɛn Gaa-jaak bä ja̱a̱ŋ a thi̱n la Nuɛr wee wun ɛ kɛ tin dee ja̱a̱ŋ gaŋ. Ja̱a̱ŋ a thi̱n ti dee kɛn ŋuɔk thi̱n ci kɛn dee wä ro̱l Gaa-jiök mi ka̱n jiäknɛ ba ko̱r wä naŋ kɛɛl ko̱ ci na rɔ guiy ci na kuɛ̈c ci mëë kua̱n na lo̱ŋ wiaa kɛɛl wiaa rɛy lɔk bia ko̱r bia ci wä naŋ kɛɛl bia naŋ Bor. Ko̱ kɛn Bor kɛn ɛ nyuɔn na kä Bor jɛn thiee kɛ Jubä mɔ. Ɛnɔ. Ja̱a̱ŋ a thi̱n ti dee nɛ ŋuɔk kɛ la ja̱a̱ŋ ŋɔk mi ko̱r ben la ci nu ci Gaa-jaak ŋa̱c ɛn wä kɛ pa̱a̱t kä Nuäär malɛ mi gɔaa. So yɛn ɛŋu bi yɛn pɛy ni ɣɔkɔ kä mi no̱o̱ŋ yɛn ko̱r ku gɔaa ku jɛn ko̱r go̱o̱r kɔn mɔ ba ko̱r ba dhil lɛ la̱t. Ba ram mi ci rɔ jiɛk ɣɔn Nuäär wä ba dhil näk. Ko̱r ciɛ cia cu tok dee yɛn wä tok kä luŋ cu kiɛ kä Pagak. Dee ram mi Gaa-jaak mi tekɛ la mi lat Nuäär wä dee cu li̱w. Guan te guan kua ko̱r tɛth thi̱n kua tɛr puɔ̱ny ja̱a̱n kɛ nɛy ti kɔn ci rɔ jiɛk ti Nuäär wä te tekɛ ka̱k ni. Ɛŋu kualɛ wä pɛy ni ɣɔk a lɛ mɔ. Ɛn pɛy ɣɔk mɔ dɔ̱ bia wä pɛy mɛ ram mi kɛn nhɔk ɛn ɣöö ram mi dɔ̱ dual jɛn wen nyuur jɛn kɛ ɣöö kɛn ko̱r tuɔɔk raandun mi dee luäk ko̱r dee nɛy tɔ dee kɛ ha̱r rɔ. So ɛn tɛ ba ku lan ɣöö ca wä pɛy kua ban lan mobilization kua lat kä ɣöö dee ja̱a̱ŋ yɔ̱a̱n mac. Mɛn dɔ̱diɛn yɛn cia ruac kɛ representative ni Gaa-jaak kɛ ɣöö na thi̱n. Ɛ ram kɛl kä representative ni mɛn tuɔɔk rɛy Gaa-jaak ŋäc nɛn ɣöö ŋut te thi̱n ɔ. Kä bɛ tuɔɔk nɛy ŋäc nɛy ta̱a̱ lat jɛ jɛ kɛ ɣöö ca lo̱k ɛ mëëdan ëë ca bɛ lat ɛ lo̱l. Ɛn tɛ cia nɛy ceasefire ba kulɛ ŋuɔ̱n guur nɛy ni tin ku nɛy rɔ mobilize kɛ kɛ. Kua ba kulɛ guic ni mɛ ca ɣɔk lɛ ka̱n. Ɛ dee jiɔk ni ɣöö gaat gua̱a̱r nɔmɔ cia dui̱r. Ala gɔaa ni ɣöö ben yɛn kɛ ko̱r dee ja̱a̱ŋ ben yɔ̱a̱n mac. Ci duer dee tɛɛr ɛn gua̱a̱th ɛn gua̱a̱th Nuäär wee jiäk thi̱n jiäk jɛ Gaa-jiök i̱ na wä thi̱n ca wä näk. Cän dee pa̱r jiäk jɛ ro̱l Gaa-jaak bä ca jiäk ɛn ɣöö Nuäär wee i̱ mëë i̱ lo̱l ben cäŋ i̱ ca näk ca dee pa̱r wee kɛn i̱ wä kɔl ɛ gal tin pen kɔn wee ban bi kɔn succeed. But ca ɣɔk dee ka̱n kɛ ɣɔk kɛ nyiŋ gan. Ca ciɛk dee näk ca ŋa̱t dee lɛl. So yɛn mi kɛ yɛn nɛy dɔ̱ bia liŋ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ni cia lat ɛ mistake mi tekɛ thi̱n kɛn ɣɔk luɔyɛ kɛ jɔk. Banɛ kap ni ko̱r. Ko̱r jɛn bia mɛn gɔaa bi kɔn rial kä mɔ. Pɛy ɣɔk thilɛ mɛ bɛ nööŋ ni kɔn ɣöö ɛn ta̱mɛ bi na jiɛn bi na mobilize bikɛ te baŋ kɛ ɣöö bi kɛn nɛy ti kɔn la nɛy tin kulɛ ti wee te la nuɔɔrä. Ba jiɔc ba ɛn ta̱yɛ lat ni ɛ ca ɣɔk pɛy ɛ Gaa-jiök. Cɛ jiɛn kä ɣöö ca i̱ ram mɛ Nuäär wee bi nɛy diaal mɛ nɛy ti kula nɛy kɔn ti lat nuɔɔrä. Bikɛ rɔ mat kɛ nɛy tɔ̱ ba ko̱r kam ji̱ kɛny kɛ rɔ. Ko̱r bi rɔm kam ji̱ kɛny rɔ cɛ ku thuŋ thuɔ̱k bi ja̱ŋ ci dun ya köök thɔŋ mi banɛ yɛ nyuur bɛ dic in ti gua̱a̱mɛ kä kɔn bɛ yɛ naŋ kɛɛliw bɛ naŋ lɔɔkä bɛ lɔw tuar piny kɛ kɛ. Kuɛ nɛy ti cik ku thuŋ te mi tɛɛr kɛn already ci ko̱r cɛ te thi̱n thilɛ ji̱ ka̱ny bi lɛ ka̱c raan ba ŋa̱c bi ko̱r nööŋ. Bi ja̱a̱ŋ ŋɔɔk diaal tɔ̱ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn in Nuäär wee ni kɛn kɔk guänh kɔn da̱a̱r ɔ bi kɛn kɛ naŋ bikɛ wä bikɛ wä ba wä ma rɛy lɔɔkä bikɛ dic te rɛy lɔɔkä bi kɛn wä da̱a̱ŋ bikɛ rɛy lɔɔkä bi kɛn wä däk. Ala kɔn Nuäär tin yɛr kɔn lät kɔn näk rɔ kɛ jiɛk ŋi̱thkä kɛ ŋi̱th da̱a̱n tëëkɛ diw. Gua̱a̱ la car thi̱n ɛn ɣöö bi duɔl ɔ la̱t lɛl ko̱r lɛ naŋ jɔk kɛ ci rɔ rialikä. Gua̱a̱ la Nuäär wee pa̱a̱th bi Nuäär wee pa̱a̱th bi mi tɔt mi nyun nyun bɛ wä ja fail. Nɔmɔ cɛ guic ala cɛ dia cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛn ruac thi̱n ɛ gɔaa yɛn kua̱r la kua̱r ŋuɛ̈tni ti lɛn thuɔ̱k ruac thi̱n ɛ gɔaa ɛn duŋ ɣɔk mɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣɔk naŋ kɛn ni kä naŋ kɛ kui̱ ŋukä. Kä luɔc kɛ jɔk mi tekɛ thi̱n kɛn tin tëk thi̱n ɛ ka̱n thil mi a lɛl. Ba cu tɛɛr ko̱r la wa tɛɛr ko̱r ram wa näk la kuä kɔr ja̱a̱n mi a ja̱a̱n ka̱p ko̱r duŋ cia ka̱p ni ma thia̱a̱ŋ ko̱r ɛn biar lɔ moc kɛ ŋɔak. Mi but kɛ nhiam dee yɛn kɔn yɔn mac kä gɛ̈t dee ni ɛ cäŋ bɛ nɛy din thiee kɛ dee la fɛk dee ŋa̱c mɛ lät kɛn gua̱a̱ thiee kɛ gɛ̈t dee ni ma jɛn wä kɛ Nuäär wɛw ni. Ci wä wa ka̱n wä dɛɛr ak bi naar kulɛ ri̱t kɛ ɣɔk. Kɛ na lɛ cop gua̱a̱n te gɛ̈t thi̱n. So bɛ jɔɔc pɛy yɛn wec ɛn tɛ lat jɛ pɛy yɛn wec. Cɛ ku thuŋ ben la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ja̱a̱ŋ kɛn ja̱a̱ŋ tekɛ cap jiääk. Lɛl kɛn ji̱ kɛny lɛ ben moc ko̱r kärɔ kä ko̱r di̱i̱t ma nhiamdiɛn kä ŋɔɔk go̱r ŋɔɔk ɣöö mac kɛn mundan. Wuni kɔn car nɛ gɔaa. Kɔn car nɛ gɔaa. Ala kɔn ŋuɛ̈tni wi̱dan ca wi̱l a nɛy tin di̱t tin diɛt kɔn tin ci wi̱diɛn ci jiääk. Car nɛ gɔaa. Car nɛ gɔaa. Nɔmɔ dee lat yɛn ɔ mɛn dɔ̱diɛn dee ruac kɛ lat kɛ kui̱ ja̱a̱ŋ mɛn dee lat yɛ la secret la ja̱a̱ŋ ɛn tëëkɛ ram ci ruac kiɛ nɛy tëë ram ci nɛy kɔn ruac cɛ ŋi̱ cua ruac dee ignore. Dhol mɔ dhol Rwanda kɛ ɣöö gua̱a̱ mɔ ta̱a̱ thi̱n ɛ Wec ɛ ta̱a̱ thi̱n mi cɔal i̱ Cak Bo̱o̱k thilɛ Nuäär ya thi̱n dak Nuäär thi̱n Nuäär kɛl mi gat kɛl kä rɔaadɛ mi dho̱l bɛ tiɛɛk mi tɔt jɛn te thi̱n mi ŋuɛt dhɔl mi bä kɛ ŋa̱t ci gat kɛl ɛ wä UK. Ti nɛy gua̱a̱ lat ɛ la jɛn cua busy kɛ lat ci nɛy mal jɛ kɛ ŋuɛt ɛ tɔt la wee guäth ŋuɛ̈tni. Ɛ la nɛy di̱t la nɛy lɛ wi̱i̱ a nyuur kɛ ri̱cni kä ti la nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ Nigeria ni kɛn Rwandan kɛ ŋa̱t nɛy ti ca̱r ŋuan. Nɛy wi̱i̱ a ruac ka Arabic kɛn jɛn thok liŋ li̱n dhɛ mi tɔt. Tëë dhɔr Rwanda ciɛ kɔn thiec jiɛ pay ŋuan cɛ jiɔ yɛɛr cɛ jiɔ ji̱n do̱r ŋu kä South Sudan cɛ jiɔ a Nuɔr cɛ ɔ ji̱ Nuɔr a. La mɛn tuɔɔk yɛ jɛn mi cɛ mëë ce̱t kɔn tuɔɔk kä Rwanda cɛ jiɔ la plan dun ŋu. Cɛ jiɔ thilɛ plan. Jɛn ta̱a̱ ko kɔn dee nɛy plan kulɛ ji̱n kä thil ram luäk nɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n lɛr nɛy wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nakä nɛy ci nɛy nyuɔ̱th kä social media thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ku respond ca kuäär a bä ca lɛ naŋ ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ya wä lath nɛy luaak ca yieen kɛn wä pal thi̱n wi̱ni. Cɛ jiɔ ji̱n go̱o̱r jɛ dee yɛ ruac la plan la bek kä naath yɛn dee yɛn demonstration lat. Kiɛ dee yɛn rɔ dol bä dee yɛn wä kɛ bo̱o̱c kɛl mi cia dee la mi cia mat in diaal cia rɔ mobilize so dee yɛn wä kä wec cia nhɔk ɔ bi yɛ luäk dee yɛ luäk ɛ mɛc in tɛ. Cɛ jiök kɔn mëëdan mëë riet kɛ Rwanda la wee genocide mɔ luakä na ni rɔɔl. Kɛ bo̱o̱c mi a dal kɛ ji̱ wec mɛ cu raan rɔ kul kuany guam mi kul te la general ku kor ran. Mi ci kul a kuäär rɔn te. Cɛ jiök yɛn la plan di̱i̱t a lat kɛ ja̱a̱ŋ kui̱du ni nɛ kun kɔn lan ka kui̱ tin ku kor lɛ tɛr kɛ yɛ. Kui̱ kɛn. Cɛ jiök ja̱a̱ŋ yɛn ɛn ɣöö tekɛ kɛ dic di̱i̱t mi ŋi̱i̱c kɛn kä Rwanda. Cɛ jiök ja̱a̱ŋ ka na Rwanda. Ti wänä kä ɣöö bikɛ wä ruɔ̱n diɔ̱ɔ̱kdiɛn tämɛ ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c kɛ la commando. Ŋi̱i̱c kɛ duec mɛny diaal ɛ kɛn kä mat ti dɛth ɛ wänä kä mɛc tin di̱t tin di̱t in kɔn tin rɔ ba̱a̱cni. Ka thi̱n ŋi̱i̱c kɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ air defense la ŋi̱i̱c kɛ gɛr gɛn cip ni kɛn ŋa̱n. So tekɛ wä kä cɛ jiök wä kä ruɔ̱n diɔ̱ɔ̱kdiɛn waal bä te kɔn ruac. Cɛ jiök nɔmɔ ja̱a̱ thi̱n cɛ wee tha̱a̱ŋ nath bä la lat kɛn wä kakä Senegal. Ŋiɛc kɛ thi̱n la tëëkɛ gɛ̈ɛ̈n da̱a̱r rɔw in ja̱a̱ŋ ti ti ni ja̱a̱ŋ thi̱n kärɔ la ti ni gabila kɛl mi al Dinka jɛn ɛ jɛn ti thi̱n kärɔ a ya̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ kɛn kɛn naŋ. Wal Nuäär tɔ̱ dee ca dee wä lar kɛn jɛn ɛ cäŋ ram mi dɔ̱ŋ mi guɛl kɛ dor Junub Sudan kɔ̱kiɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Tha̱a̱ŋ nath kä Senegal ŋiɛc kɛ thi̱n, tha̱a̱ŋ nath ŋiɛc kɛ kä Rwanda. Cɛ jiök nɛy tɔ̱ ŋi̱eec kɛ kä ku jɔɔcɛ kual la nɛy ji̱ la secret ku jɔɔcɛ kɛ nɛy ti ŋi̱eec kɛ kä ŋi̱eec kɛ ni do̱r kɛl mɔ dee dhil ŋi̱eec nɛy ku bikɛ yɛ ben gaŋ dɔɔr ci yɛn bi cop ku kɛn bi ben ben cɛn kɛl cikɛ ben bɛ ben replacement kɛn nɛy kun tɛɛr ko̱r in tɛɛr tin jɛ rɔ lat. Kɛn jɛ rɔ lat kun diaal ti ri a ru guɔ̱r ti tɛɛr ko̱r jiɛn rɛy nuɔɔr cɛn kɛl mi nɛy ti ben ba ben woc. Ba dec mɔ ba cu nööŋ la dec ŋa̱c kɛ ci te buɔ̱m ba tuk ba jiök ya dhor kun cia retire ba dec mɛ ba lɛ la not confirm kɛ liw kɛ nɛ kun te kä ŋa̱t tɔ. So bɛ jɔɔc bi nɛ te bi kɔ replacement ti bi ŋa̱t lɛl kɛn cia ja̱ŋ cia juɔc ci nɛ ti yɛ ben jɛ cia ja̱ŋ juɔc bi te dɔɔl a riabɔl bɛ cua riabɔl bi dec mɔ ben. Bɛ ko̱r bi nyɔk loc thin bɛ kuäärun ci wi̱i̱ kɔam bɛ bi nyɔk juɔc. Mi cia te opportunity ya ja̱ŋ juɔc at that time. So nɔmɔ kuay lar yɛ ko̱ yɛn la bɛ dee lo ban la ni kɛn ti lät kɔn kä social media wan tin guecɛ. Lɔŋ mɛn dee kɔn car dee kɔn car kɔn ban rɔ tɛkɛ di ji̱ri kä mi di̱i̱ri mi ko̱ duɔr ŋot ɛ continuous. La wee kɛ wä nhiam wee mi rɛɛ ben rɔɔd. La kɔn wee can step mi cop bi ja̱ŋ step ni diɛn kuany. Ɛn tɛɛ ni te Rwanda tɔ ka thin ni te Senegal ka thin ŋi̱eec kɛ ni la dic. Kä ka thi̱n kɛ nɛy ti kɛn kɛ tɔ̱w ti kɛn la dhil gɔ̱rkä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn ti a jakä scholarship ti ja̱a̱ŋ ti bi wä gɔ̱a̱r la bi kɔn duec kɛ pen. Kä bi kɔn duec kɛ military. Tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛ. Ala guudiɛn guamɛ dee lony ruac a ca lat gat kui̱ ruac ni cä video dee jek ɛn kuɛthä ni guan kackɛ. Gat kui̱ ruac ɛ thuɔ̱k. Thil i̱ duer kɛ dee ɛ kuɛth guan kackɛ. But ji̱n la ti lat ti go̱o̱rɛ jɛ bikɛ min wiak guic i̱ gɔaa. Bikɛ jek la thuɔ̱k la ja lat kɛ i̱ ber raan thuɔ̱k thil ram ca lat puɔ̱nydɛ kanɛ rial kɛ thuɔ̱k bi la ram mi di̱i̱t kärɔa. Dee ram mi di̱i̱t te thi̱n bä kä cɛ thuɔ̱k dee lat. Kä dee ram mi tɔt te thi̱n bä mi dee thuɔ̱k lat. So nɔmɔ ti thi̱n thuɔ̱k cɛ base kä age. Pɛrɛ ɣöö history bä South ci kɛl. Ti nɛy ti ŋuan thi̱n mäni ji̱n bä a ji̱ ram mi di̱i̱t pa̱ny mi diaak gua̱a̱r. But tëëkɛ ti kɔ̱kiɛn ti kui̱ci ti ca nyuɔ̱th i̱ nɛy ti kɔn i̱ ku la gua̱a̱r dɔɔni la guuri ti kua lat ni kɛ ji̱ kä cikɛ ben ŋa̱c kɛ luɔtdiɛn ti cikɛ ben lat. La ɛn mɛ lat ɛ kui̱ mɛn jɛn mɛ luɔc ji̱ kɛ jɛ kui̱ mɛn kɛ go̱o̱r ɣöö dɔ̱r di yɛ moc kɛ kuuth kɔn mɛn. Ɛn ka̱n lar ɛn ɣöö mɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ car mi̱i̱ni kɛn diaal. Kɛ ɣöö jɛn gua̱a̱th ɛn dee radio nuɔ̱ɔ̱rä dee rɔ kulɛ jiɛc dee kulɛ jiɛc ŋu kueth mɛn nuɔ̱ɔ̱rä mɔ. Kä car mi̱th ŋäc kɔn luɔtdɛ. Mɛni kɔn wuni bä mi ci kɔn car mi̱th ci na dee dap. kɛ gaat kä ca kɔn dee dap. Thil ram dee mi lar ci man car mith ko̱ mi ci muɔɔr car mith dee kul dap di bɛ i̱ dap. Cɛ dee tuɔɔk. Ɛn cɛ lar ni ɣöö mëëdan ni tëë ci rɔ lɛl la car mith kä Tigray ka̱n kä history bikɛ jek wër kä Google. So car mith yɛn ɛ lät kɛn cikɛ pa̱nykiɛn thop yio̱w tëë la kɛn ka kɛn wä kɛn pɛl i̱ yio̱w. Kɛ ɣöö bi kumɛdiɛn bɛ lät. Mi nyuɔthɛ ni ɣöö ɛn kumɛ mëëdan lät kɛn kɛ dup ti ŋuan ti bɛc bɛɛc ɛlɔ̱ŋ, but cikɛ rɔ riɛt thi̱n kɛ ɣöö lät kɛn jɛ ɛn mɛ luäŋ raan mɛ luäŋ jɛ luäŋ jɛ kumɛ. But car mi̱th kɔn cikɛ ci car mi̱th kɔn kulɛ kueth na kä social media ti. So mɛ Nuäär diaal cikɛ kɛn kueth na kä social media ti. Kä mɛ Nuäär diaal cikɛ car mi̱th. Ɛ nyɔk mɛ Nuäär cikɛ car mi̱th kɛ mɛ Nuäär. Car mi̱th ci ram mi dap. Ram mi jäl mi go̱o̱r ɣöö ka̱n jɛ kɛ yio̱w. La cɛ gat dap ba ram mi dap ni gat cäŋ bet gat dap kɛ wut ɛmɛ bi gat nyɔk dap kɛ wut ɛmɛ ci ji̱n car mi̱th kɛ go̱o̱r ni ɣöö bi te gaat ti ŋuan. Ɛ nyɔk dɔ̱k kɛn ciaŋ mi gɔaa jek ram mi cia nyuur kɛ nhiam bi wä ram mi dɔ̱diɛn bi da̱kä jɛ kɛ ɣöö ciaŋ mi kɛn gɔaa mɛ kɔn wun däk kɔn mɛn. Mi cieŋ mi kɛn ciaŋ duɔ̱r bi lot bɛ wä bi wä kä ciek dɔ̱diɛn dee kɔn ti ram la cual kɛ dääk mɛn bɛ ci rɛy car mi̱th bä mi wa guic jɛ. Kɛ situation kɛ dɔ̱ la wiaa rom ram mi ci ciaŋ dun wä kɛɛl mɛ bä wä te ram kɛɛl bi wä nyuur kut mɔ. The same to ciek dee te cɔw ti ŋuan. Kɛ ɣöö kɛn ram bi ciaŋ diɛn rɔ lot kɛn ɛn jek la wee ram bi ŋi̱dhiɛn bi cieŋ kiɛn wä guac mɛ bä rɔ wä jek ram kɛɛl bä wä dɔŋ thin. Mɛn ci Kuoth wä rial kɛ jɛ ram bi ciaŋ diɛn wä kɛɛl mi kɛr wä liŋ. Nɔmɔ ci car mi̱th köön guäth jɛl thin a dap. Car mi̱th cɛ dap, car mi̱th cɛ gat rɔm. Yɛ a gat jiɛ car. Car mi̱th jiɛn bɛny cɔwdɛ duel bɛ cɔw dɔ̱ŋ go̱rɛ kɛn ni da̱k kɛn cɔwdɛ ba ram däk ci da̱k kɛn cɔwdɛ bɛ cɔw go̱rɛ cɛ kɔn da̱k ram mɛ ci car mi̱th. Ram mi dap mi rɔm gat mi cɛ gat dap yɔ bɛ rɔm bɛ gat dɔ̱ŋ kulɛ nyɔk dap ci car mi̱th kɛ go̱rɛ ni gaat. Kä thilɛ ciek Nuäär mi cɛ mi liŋ ɛn ɣöö ci gat yak ji̱ car. Kä car mi̱th yak gaat kɛ ɛn te dam siri ɛn daan kul te thin mɛ tɛkɛ gaat car mi̱th mɛ daan te la yak Khartoum kɛ jiök kɛl mɛ te lo̱k gaat. Mi gat wä kɛ lak kɛn bɛ dap bɛ yuɔr ji̱ car. Ram a ci jiök ɔ ɣän a jɛn ɣän car mi̱th a lat kɛ wä thiec yɛɛr ko nööŋ cɛn bi lan ciöt ɔ ko nööŋ bi nɛy bi luk bi nɛy bi luk kɛ ji̱ raa diɛw Nuäär bi nööŋ bi a jiök ram mɛ cɛ lar diɛw rɔɔdɛ jɛ lat mɔ. Bi nɛy cu bi luk bɛ cu yɔ jɛn bɛ cu ben jiök jɛn ji̱n gual a lat ɔ. Kɛn ci jɛn bɛ jiök ci ji̱n ram mi dɔ̱diɛn wä ben. Kɛn thil ram mi ci rɔɔdɛ ɣak cɛ mɛ ŋäc mɛ Nuäär diaal bi ram mɛ biɛt ɛ köö thil ram ci ciöt ɛ lar. So cu na no̱ŋ mi ka̱n latkɛ ci ma thuɔ̱k. Ɛn ɣöö bi na wä jiac nhial ɛ köö ca wee nɛn ɛ la ji̱n puɔ̱nydu. Ruac ɛ lat ti ni wän ŋäc nɛ ɛn ɣöö ji̱n diɛɛt mi ruac kɛ kui̱ Nuäärä. Dee i̱ ben raan dee i̱ luäk. But thil i̱ side kä thil i̱ ɣöö dee i̱ raan wä kueth ram mi tɔt la wi̱i̱ kueth kä ji̱n i̱ raa diɛw Nuäärä mat di̱i̱t kä ɣöö ji̱n diɛɛt Nuäärä kɛnɛ ciöt mi di̱i̱t mi cɔal i̱ Man Nuäär Diaal TV. Ɛn tɛ̈ Man Nuäär Diaal TV mɔ bɛ kulɛ ciɛ woc thi̱n cɛn bil te thi̱n kɛ ɣöö ka̱n cɛn dee bɛ lɔk kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ duŋ Nuäärä. Tëëkɛ bi rany ti ŋuan ruac thi̱n ɛ ji̱n kuäärä kä tëëkɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn ti te thi̱n. Ti dee raan kɛ wä guɔ̱ɔ̱r bä kɛ wä lat kɛn i̱ nyiŋ Nuäärä but ram mi puɔ̱nydɛ rɛy ji̱n. Bɛ kulɛ ciek kɛ riɛt ɛ ku lat ɛ tɔ kuäär ɛ kueth ɛ gua̱n kackɛ. Mi kulɛ wä päl run ɛ thuɔ̱k kä ciɛ kueth kɛn kueth nɔmɔ kuɛth ɛ gua̱n kackɛ. Bä kulɛ guic nɛy ji̱n ci side dɔ̱ tëëkɛ nɛy ti kuethä ti cia rɔ mat kɛl in kɛ ji̱n jiök ɛ tɔ̱ kueth ɛ yɛ. Kua ci rɔ moc kɛ side dɔ̱ nɛy kuethä tɔ̱ ti ci rɔ jek tɔ̱ kuethä kä social media kɛ watku. Kä mi wi̱i̱ rɔɔdɛ wä moc kɛ side bi kula Man Nuäär i̱di. So ɛn cɛ gɔaa. Ala ji̱n gua̱a̱r lɛn di̱i̱t cɛn bi ruac ɛlɔ̱ŋ bä lat ni ji̱ ruac in tɔ̱tɔ̱ kɛ ɣöö la mɛn. Cɛn dee wä la wa kueth kɛ ɣöö ka thi̱n mɛn nɛy ti thiëëk ni kɛ ɣöö dee a nyiee maar ti di̱t. Tekɛ thi̱n ti te gaat ti dɔ̱ dee raan te gaat kä wun ti kɔ̱kiɛn mi kɛn ciaŋ ci mi laar mi kɛn ciaŋ lɔ lɔ dee wä kɛ wut dɔ̱ŋ dee wä kɛ wut dɔ̱ŋ cɛ lɔ ni kɛ ji̱n car mi̱th kɛ ɣöö ti in gaat kɛ nyuur ji̱ responsible la car mi̱th ci responsible kui̱ gaan cɛ gat nhɔk kul kul ɛn ɣöö dee gat ti kut. Ram ram gat ci car mi̱th. Tha̱a̱ŋdiɛn bä nööŋ kɛn ɣöö, nööŋ ɛn ɣöö bikɛ dap ɛlɔ̱ŋ bä riɛk de kɛɛliw tëë kä wuni. Kɛ ɣöö yɔ ba raan pɛl, ba raan bɛ lät kä ti jiäk. Bɛ wut, bɛ ciaŋ bɛ rut yɔ cɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ jiɛɛn. Kɛ ɣöö human being ɛ human being di ŋɔ̱a̱ŋ. Bɛ jiɛɛn bɛ gaat tä bɛ wut ɛmɔ pɛl bɛ ɣöö ram mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö go̱o̱r ni ɣöö dee lɔcdɛ tɛth, dee run kɛ te kɔ̱kiɛn dee rol thuk. Tha̱a̱ŋ nath puɔth kɛ jɛn duŋ South Sudan ku kɔn ja̱a̱ŋ ɛ ti̱i̱t ku kɔn rol ben wili. Cikɛ cɔw tha̱a̱ŋ nath näk. Jäl kɛ la mɛrɛɛni ti thil cɔw, ca cɔw kiɛ näk. So ciɛ kɛn nɛy tɔ̱ lat tɔ̱. Kä cɛ lat ni nɛ diaal bä ti la car mi̱th ni. But mi tëëkɛ car mi̱th mi kueth na kä social media la cɛ lat ɛ lät kä bä kueth ni na ram mi cɛ na nɛn mi go̱o̱r ɣöö rial nuɔ̱ɔ̱ri kä bɛ kueth. So dee dhil lar mi cɛ rɔɔdɛ ɣak cɛ rɔɔdɛ ŋic cɛ lar ɛ jɛn ɛn car mi̱th ɛ lat kɛ ko nööŋ nööŋ ni kä social media bi nɛy tuɔ̱ɔ̱m kɛ kan block. Bi ji̱n ɛ friend ɛmɛ ko unless ci title ci coth. Mi ci lɛl gat kui̱ ruac kä ciɛ jiɔ cup ɛ thi̱n, yes, but mi ɛ duŋ man nuɔɔrä bä wä thi̱n. Kɛ man nuɔɔrä bi nööŋ nööŋni bɛ bi lat ni ɣöö jɛn ɛn car mi̱th lat i̱ ji̱n yɛ bi nɛy bi luk kɔn jɛ. Dɔ̱ bä cu ben jiäkni jɛ rac person ɛn gua̱l ɛ lat bɛ cu jiɔ jɛn ji̱n. Cu nööŋ ni män diaal ku nööŋ ram ci jiök ɔ wä lat ɛ kɔn ɛ lat kɛ mɔ. Mi la wuni a kueth kɛ mɔ tämɛ mɛn ɛn ɣöö wuni tekɛ nɛ tekɛ nɛ kä Western world. Mi ci ji̱n wut mi lät nɔmɔ di rɔɔdɛ ɣak i̱ jɛn ji̱n. A di rɔ ɣak di wä lar i̱ ŋun lat kɛ wuni mɔ jɛn a lat. A ɣöö ŋi̱i̱c jɛ ji̱n ram mi ci rɔ wä ɣak mɛ ci lar rɔ ca kueth a ji̱n puɔ̱nydɛ te ŋäc jɛ ti thi̱n wendun wa ca wä thiam piny a duɔ̱ɔ̱r mɛ yiath kɛ na. Kä dee kulɛ wä ben kä ji̱ di ben wä jiök ŋa̱t kä dee cu lar i̱ ciöt dee cu cɔl kɛ luk kɛ ji̱ ram mi te kä wi̱i̱ nath dee cu luk ni kɔn jɛ. Dee jiök yɛɛr ram mi ci dɛp jɛn i̱ jɛl wä lat ɔ jɛn car mi̱th kueth na. Ci dee lɛ ben a tɛk na dee cu luk ni kɛ ji̱n kuäär nuɔɔr. Ji̱n mi ti la kuäär nuɔɔrä kä guic nuɔɔri pa̱a̱r. Kɛn ti la ram mi tekɛ side kä lɛr in a bi title bi gɛr bi cu nyuur in ji̱ side tin ci rial kä mi ci rial nuɔɔri diaal kä. Tëëkɛ nɛy ti kuäthi kɛ nɛy ti lɛɛli la nɛy ku te ɣɔɔr puɔ̱nydu. Ci kɔn luk ni na bi kulɛ ŋa̱c in ɣöö ŋa̱t te duer rɔ kä mɛn latkɛ. So ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ala ɛn nɛy ti ji̱ gɛm kädä ram mi lo̱k ɣöö dee nuɔ̱ɔ̱r dee wä nhiam kɛ ɣöö lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱r nɛmɛ cɛ na ŋɔ̱ŋ ni ciaŋ ci kɔn dee kua cieŋ ni lul kɛ nɛy ti kɔn. Dee naar dhil ŋuɔ̱t ŋa̱ny, dee naar moc pek, dee naar mat, dee naar dhil nyiëëkɛ. Ko̱r go̱o̱r kɛn mɔ dee naar thi̱n yɔ yic wi̱i̱ puɔ̱t na ŋui̱ ca ŋa̱c dee naar nyuur ŋa̱c jɛ a puɔ̱t ca ko̱r dee lɛ nyɔk kɛ kɛn ca puɔ̱t kä dee riɛk riɛk cu thuɔ̱k. Jɛ la gua̱n tɛɛr mɔ ji̱n mi ji̱ ram ci jiɛɛn kä nuɔɔrä jɛn bia gua̱n tɛɛr kɛ jɛ mi ji̱ ram nuɔɔrä. Kä thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r. Thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn rom mi ti la man nuɔɔrä ci mɛn ci gɔr man nuɔɔrä diaal ti mi la ti la nuɔɔr mi go̱o̱r ɔ dee nuɔɔrä gɔw thilɛ mi ko̱ lat kɔn in kɛɛl, but mi ti la ci ji̱ nuɔɔrä jɛn duɔ̱ɔ̱r ban guɛl kɛ jɛ. Jɛn duɔ̱ɔ̱r ban guɛl kɛ jɛ. So ɛn thilɛ mi dɔ̱ŋ latä gɛr ɣöö nuɔɔrä wä nhiam mɛ guic ji̱ lɛɛr ti in tämɛ lan ka nööŋ göörä ni kɛ ji̱kiɛn guäth muaŋni. Tha̱a̱ŋ nath an kɔn kɛ bath wanɛ dhɔran wanɛ nana gaat ti mänh kɛ ti ti kualɛ wi̱i̱ giɛk walɛ tɔ̱ gɔaa ti ti lat kɛn mɔŋ cɛ ŋi̱i̱c cɛ ko giɛk gɔaa kɛ. Mɛ kuak lɛ bɛ nööŋ guam. Lat nɛ kɛ nɛ gua̱a̱c ci wä nɛ kɛ pay dhiec. So kat nɛ kɛ kɛ bath kɛ go̱o̱r bä lɛr bä ŋa̱c gɔaa bä lar na kɛ mëëdan ca kɔn nyɛl mɛth ni wä nɛ ti kak nɛ ti ŋi̱i̱c kɛn ŋa̱t. So thop kɛ kööp nuɔ̱ɔ̱r diaal ɣä ŋa̱c köö cɛŋ kɛl kɛn ti ti lat kɛ ti mi wä wiaa bɛ ci na bi la ga̱a̱c kɛ bɛ cu jɔɔc lat kɛ ɛn jiɛl a lat kɔn nɛ kɔn ji̱ rɛy ja̱a̱n bi kɛn yu ŋa̱c ja̱a̱n ka thin ŋi̱i̱c kɛn a ti ca kɛ la lär. Ɛn ɣöö na ca naŋ ni kua ca gaatkiɛn naŋ gua̱a̱ ŋi̱i̱kä. So mi ka̱n gat a naŋ kä pɛl bi cu ŋa̱c nɛy tɔ ŋi̱eec kɛn kɛ la your replacement kä bi ŋot ji̱ ram ŋäc jiɛ ba ben gɛr bi ŋot näk ciɛ mɔɔri kä pɛl. Ɛn bi raan cu duɔɔr lɔcdi lath raan lɔcdi moc duɔɔr wan. Mɛn dɔ̱diɛn la lat mɛn di̱i̱t ɣöö ɣɔk ti a pɛc rɛy ji̱ kɛny kɛ ɣöö ji̱n man nuɔ̱ɔ̱r diaal ti bi kä ji̱n diɛɛt ji̱ kɛny latɛ. Mɛ pɛc kɛ ɣɔk a lot a lat kɛ gɔaa ba lat ti kä bi ɣɔk bi kɛ luɔc jɔk. A yɔn ca bi luɔc jɔk ci bi la ruacdu bɛ cu jɔɔc gɔaa ni ɣöö ci riɛk ti ci thop kɛ ɣöö cɛ bia ɣöö bikɛ luaŋ kɛ ɣöö mi dɔ̱ ca kɛ lo̱k nööŋ kä kä ci ti kä kɛn jɛn ŋa̱t ca dee kuɔk bä but ruac ni thi̱n. Ɛ kɛn tin dee lat kɛn tɔ̱tɔ̱ tin dee ku luaŋ nuɔɔrä. Dee ku lɛ jɔɔc ji̱n dee nuɔɔrä kä duundä man nuɔɔrä puc kɛ lo̱k ɣöö bi nuɔɔrä bikɛ te rik. Ci ruac jɛ lat ɛn ɣöö ca na dee näk ram mi ja̱ŋ. Cɛn dee gak bä thi̱n lɔ̱ŋ ba dee gak nɛy ti kɔ̱kiɛn ba ji̱n cɛn dee ŋak dee dhil lat nɔ kɛ guäth rɛw. Dee lar ni ɣöö na ci rɔ ci näk rɔ kä ɣöö ji̱n wut mi di̱i̱t. Wut mi di̱i̱t cɛ a lar ɛn cɛ duɔl lo̱k cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ɛ ben cɛ na jiök ɛ wiak ko̱r la na rɔm piny a palä jɛ palä jɛ mɛ ba kulɛ dhal jɛ kä nhɔkɛ jɛ bä lɔcdɛn ɣöö dee na nyieny ko̱ ɛ ŋɔaŋ but cɛ ko̱r ɛ bo̱o̱th ɛ jɛn. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ di ilat ci ni kɛ ta̱a̱ ilat jɛ ɛn ɣöö na ci nyieny kärɔ. Ɛ nyɔk kä ji̱n kuäär nuɔɔrä bä di ilo̱k ɛn ɣöö bi nuɔɔrä destroy kärɔ dee duɔ̱ɔ̱r kulɛ dhal jɛ ko̱ nɛy rɛy cikɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱p lo̱k ɛn ɣöö wä na kä ja̱a̱ŋ. Ɛ kɔn dee lat ɛn ɣöö ram wä cuɔ̱ɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱p ba dhil nak ɣöö kɔn ŋuɛn te tiɛn ɛ kɔn ji̱ pa̱a̱t. Ɛnɔ. Tɔ̱tɔ̱ dee lat ɛn ɣöö ji̱n la attack. Curɛ mat yɛn mɛn mi tëë mɛn kuoth na curɛ mat yɛn kɛ bi mɛn lɛ di bɛ jiɛɛk. Bi mɛn lɛ di bɛ jiɛɛk kön ɣöö kueth kɛ na mɛn ci loc jɛ kä culture an kɔn nuɔɔrä. Kä culture an ca wä päl kɛ social media. I̱ ko̱ ina ben kä media ko̱ kɛl jathin mɛ nhiam bi raa rɔɔd luɔth ko̱ ti ɛ gaat ti dee kuɛn. Ji̱n ciek bi rɔɔd luɔth ko̱ mi wi̱i̱ lɛt ɛnɔ bä ba gaat kɛ bä ba ɣän lo̱k. Ci bi car ɔ mec tekä Western world ɔ dɔ̱ ci gɔaa thilɛ ko̱ Western world thilɛ puc. Iruun mi ci rɔ lɛl ram luɔth kɛ bä dee gat dee kuɛn. Raan Western world wanɛ mi nuäär dee lat lam mi gɔaa mi dee luak dee thiak. But mi cieŋ rɔ lat ram mi jiɛɛŋ mi bi cian kɛ liw bi no̱o̱ŋ social media kuäthi wun ni kɛn ji̱n wut kuäthi mɛn ni ciaŋ. Bi tëë riɛk. Ci ŋuɛn tëë caŋ ëë tëë lueek kɔn kɛ ni ɣöö la kɛn nyɛrɛ kueth nyɛrɛ bä kä Libya bi kɛn kɛ bi lat jɔɔr kueth kɛn kɛ jiɛn ëë kua lueek kä ŋuɛn ëë di̱t kɛ luek nath kɛ kɛ. Ɣöö nyɛr kɛ nyiɛ manikiɛn nyɛr kɛ mɛnkiɛn ci mi ruac nyam mi dan kɛ ruac yɛ bec bec dan ɣöö kɔn ku yɛn nɛy lat jiɛk nɔ thur yɛn nɛy kä social media bia nɛy jak kä kɔn mɛnkun bä thilɛ gua̱a̱ ba nɛy kuɛn thi̱n bi yɛ kuɛn i̱ nɛy. Bi nɛy kuɛn i̱ yɛ. Ruac mi riɛk mi bec bec. So thilɛ duɔɔp mi dee wä kuɛth mɛ nuɔr diaal ji̱ social media an ŋa̱c jɛ mɛ nuɔr cikɛ car mi̱th ko mi kɛ car mi̱th mɛ maar bä dee a car mi̱th kɛ kɛɛl ko cɛ dap. Mɛ nuɔr go̱o̱r kɛn gaat. Ko ŋäc kɛn i̱ nuɔr cikɛ thuk mɛ nuɔr ko nhɔk kɛn kɛ responsible kɛ gaat thilɛ ciek nuɔr mi la car mi̱th nɛy di car mi̱th kɛ nɛy dak dak. Kä kɛn nɛy di thil puc ti kun a rɔ kueth in gua̱a̱m kä social media pek ram ci rɔ yuɔr ŋuɛɛr bi kueth. I̱ lo̱k kɛn wä nuɔr in nhiam kɛ interest ni kiɛn ya ŋäc. Dee kɛ dhil la duɔr mi raan rɔɔd ku jek i̱ jɛ lat kɛ mɔ cɛ kulɛ wä ji̱ wä lat ɛ wä thiec yɛɛr kɛ mɛ ca cɛ lat kɛ jɛ mɔ a ku ben puɔ̱nydɛ dee i̱ cu jiök wër kä media wä kuɛth ni kɛn wi̱i̱ thiec wä thiec ni wä thiec. Dee cu ben thiec kɛn bek luk dee cu lep ni ji̱ luk dee yɔr dee jiɔ yɛɛr ɛ tëëk mɛn dee ci lep luk kɛn lat ni kɛ. Ber ban bi ruac kɛ mɛ ci lar riɛt lath ji̱ social media mɛ thok guan ɔ kɛn ni ci kɛn wä ka̱r rɔ kɛn dee yɛ cu cɔl dee nɛ wä lat mi kɛn ni lat dee cu jiɔ kɛn yɛn. Kɛ ram a lat ŋa̱c jɛ. Ŋa̱c jɛ. Kä mɛ ji̱n ba ŋi̱i̱c jɛ. So nɔmɔ duer. La cu kɔn moc discrimination ji̱ social media can lɛ la nuɔɔrä te ko̱r ɔ ba thuɔk ba lat. But thuɔk in lat kɛ ca päl i̱ ko̱r tëë nɛy ti kueth na. Never. Bɛ wä nhiam mɛn mi bi nuɔɔrä bikɛ kɛn kɛ jɛ. Kɛ go̱r ni ɔ ka̱n kɛ nuɔɔrä rɛy rikä. Confusion ku kɔr lɔ confusion ku kɔl te rundi lith. Kɛ kui̱ confusion kä ɣöö thuɔ̱k la kuɔm gaa ca nyoth. Yɔ mi ram kɛl bä mi ci thuɔ̱k nyoth bi kɔn rɔ lɛl thin bi raan na wi̱i̱rɛ ba kueth thuɔ̱k ci jɔc kɛ jɛ. Ci kɔn kum thuɔ̱k run ŋuan kä yɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ näk kɔn. So ŋut dee kɔn ŋot kum ni mɔ ɛn ŋuan ɣöö can lɛ ba gɔaa ni thuɔ̱k luɔc ni ɣä thuɔ̱k kɛ ɣöö bi nɛy kɔn banɛ thuk mɛ ni pa̱ny ni kɔn nɛy ti ku thuɔ̱k lɛ pen bi raan li̱w. Kɛ ɣöö thilɛ gua̱c raan li̱w thin. Mi kun na mislead nɛy ti wi̱c i̱ köö nan di li̱w Western world bä kɛ juey dee mi näk kɛ mi dee ji̱ ciɛn. Jɛn kut a gɔaa köö ba thuɔ̱k ba lat köö liak guur na anywhere. Anywhere na päl cäŋ ro̱o̱ nhial i̱ li̱w ro̱o̱l mɛ ci kut a wä nhial. Cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n wä kɛ li̱w thilɛ gua̱c raan li̱w thi̱n mi lät mi ci kum bi te thar gek kä näk kɛ na te nɛy rɔ ji̱ ciɛn di li̱w ɛn a gua̱a̱ ti thi̱n. A jɛn kulɛ dual kɛ nɛy lat kɛ thuɔ̱k kɛ jɛ kɛ ŋa̱c jɛn ɛmɛ cɛ nɛy ti ŋuan yɛ kɛ näk nhial. So ci dun a bia loc loc wä kɛ jɔk bi na dhil wä thi̱n thuk na bi na thuk kɛn bi na succeed kä bi nɛy tëë kɔn bi kɛn cu guic bi kɛn a luäk bä mi la jɔɔk guic bi na cu succeed ŋäc kɛn ɛ ka̱n kɛ mɛt lith. Ɛn ji̱n thilɛ mi lat kɔn. Mi ji̱n diɛ nuɔrä cɛ ta̱a̱n ci dun gɔ̱r kɛ jɛ ji̱n diɛ nuɔrä kä bi cu ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö thilɛ kɔn duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn rum. Kɛ ɛn ji̱n diɛ mi ci nuɔrä lo̱k kɛ jɛn gua̱a̱th mi kɔn guɛl thi̱n kɛ ɣöö ba dia̱n kɔn bikɛ a gööl kɛ ɣöö ruacɛ kɛ ɣöö nuɔrä gɔw. Cɛ ta̱a̱n lat i̱ mɛn ti no̱o̱n kɛ mi ci kɛn jiök kɛ kɔn lat kɛ tɔ̱ kɛ ɣöö ci ji̱n ciek. No̱o̱n kɛ jiök ni yɛɛr a gat dämaar ber mɛn ti kɔn cikɛ ben kɛn ti ni bɛ yɛ bɛ lo̱k. Bi kɛn ben thiee kɛn ɛ kɛn car min thee lat ti cɛɛri kɛ mɛn Tigray. Duŋ Tigray mɛ kuacä kɛ puc ko cɛ mɛn ci lar duun a lueth. But cɛ kɛ nɛn kɛ history mi bi ku ciɛk ni history ku kuɛn wer kä Google bi gɔr Ethiopian history bɛ nyuɔth kɛ liw la duŋ Meles Zenawi. Bɛ nyuɔth kɛ liw bi cu guic i̱ yɔn ku te mi ku dɔt bi buny cu dɔt mɛ cia gɔr ɛ ci thuɔk mi dan ta̱thin. Buny te gɔr ci bi lɛ ben ciɛk na kuɛn. Wa guic ni mi ca gɔr official mi gɔr ni duel gɔr mi curriculum. Mi tëë mi la mistake thin bi ku ciɛ kä ji̱k. Ɛnɔ lo̱k ni ɣöö dɔ̱ di guic dɔ̱ thiee bum mi cɛn dee luaŋ luɔc jɛ luɔc jɛ mi cɛ dee gɔr ni ɣöö cɛn dee luɔc kɛn ɣöö ji̱ ram mi di̱i̱t mi ci ignore bä dee lɛ ciɛ cä kuɛth ni ji̱ jɛn bi bä luɔc jɛ mɔ kä social media. Ci ɣöö mi ji̱ ram mi tɔt ki mi ji̱n ciek cɛn dee luɔc. Dee biɛt biɛt dee lat ni nyiŋä ti kɔ̱kiɛn. But kä ji̱ ram mi di̱i̱t kɛ ji̱ ram mi ŋa̱c kɛ dee lar ɣöö nɛmɛ mɛn dee nyiŋ ben loc gua̱a̱mɛ kä media nhiam nath. Ɛn nɔmɔ jɛn dee lat mɔ. Yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn mɛn cä la̱t yɛ liɛŋ jaa gɔaa la video mi cia rɛc ci di̱n duŋ ɣɔk ɛlɔ̱ŋ mɛn bum bum ɛlɔ̱ŋ agenda rɛwdɛ kɛ kui̱ ja̱a̱ŋni. Ja̱a̱ŋ banɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö cikɛ tekɛ dec mi kɛn tɔ̱w mi wä kä run da̱ŋ rɛw kä Rwanda kɛnɛ Senegal. So dec ɛmɔ lat jɛ ni kɛ kui̱ nuɔrä kɛ ɣöö thilɛ mi dɔ̱diɛn kɛ ɣöö dec mi wa ŋi̱i̱ni ja̱a̱ŋ thi̱n kärɔ kɛ ɣöö cɛ gɛk ɛlɔ̱ŋ kɛn wee ja̱a̱ŋ kärɔ gat kɛ ran security ran MI. Cɛ rɛ ta̱a̱ tekɛ dɛn tuaŋ. La juɔc kɛn jɛ jɛn kɛn kumɛ tëë lät genocide. Mëë jɔc kumɛ gaar ma path cɛ rɔ bar kä Rwanda ca nööŋ guamɛ kä French tëë run 10 thi̱n, tëë run 16 thi̱n. Kä French wan. Ɛn cɛ kɔn tëë gua̱a̱r bä mi cɛ kɔn wä thi̱n kä Africa la kɛm cɛ rɔ tɔ̱ thi̱n cua kulɛ wä nyɔɔn nɔɔn mɛ mëë cɛ ŋa̱t cɛ asylum cɛ jek ca nööŋ rɔɔl mɛ. So cɛ jiɔn ran MI lan ruac kɛ na tin te rɛy mi. Ɛnɔ cɛ lat ɛ gɔaa cɛ jiɔ lat nɛ ji̱ ku ɛn cɛ ci nhɔk ji̱n mɛɛlɛ mi gɔaa mi ci kɔn te kɛɛl gɔaa bɛɛr kä guiɛ ji̱ la ram mi dɔɔ la ruac kä social media dɔɔ la lat ni kɛ nyi ŋa̱t kä te ti but cɛn thok dɔa liɛŋä. But lät ni nɛ kun kä ŋäc gɔaa ni ɣöö ti yɛn kɛ duɔɔr mi lat kɛ. Cua lät ni ɣöö bia ri bi̱th pay näk yɛn rɔ kärɔ kä nɛy tɔ̱ kɛn diaal mɛni ala bi gɔw ni yɛn nɛy te raar nɛy ti te kul te rɛc mɔ te ba bɛ replace ba ben woc cɛn kɛl bi ben in dic mɔ kɛ young people. Kä bikɛ ben ca i̱ ku ca ŋiɛc bikɛ nɛy te ben woc. Mi nyuɔ̱n ɣöö kä nɛy näk yɛ tɔ̱ näk kɛn yɛ baŋ kä ba ben woc lät ni cɛn kɛl. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia ciɛɛr kä bia la̱t na kä bi ram car wi̱i̱ a mat thi̱n. Bi nɛ kɔn cu nyuur kɛ buɔ̱m gec in te kɛn wen kä ŋäc kɛn ɛ bɛ tuɔɔk cɛn kɛl nɔ. Ɛn ɛ jɛn dee la̱t yɛ mɔ kɛ.